Kuv tus mob tias mob plawv os, kuv mob plawv tau plaub lub xyoo lawm. Yog li ntawd kuv twb mus nrhav txhua Hmoob los kuv twb nrhav ntau, txhua yij xeeb los kuv twb noj ntau twb tsis zoo li. Es kuv thiaj li lug yuav tus tshuaj no lug noj, nim no kuv tus mob twb zoo lawm ne cov phooj ywg. Txoj kev mob plawv ces yog ib yam kws mob nyuaj hab txaus ntshai tshaj plaws li os. Yav ntej kws kuv nyuam qhuav mob ces kuv mob yau xwb, nws kuj tsis mob heev ces kuv kuj tsis ntshai hab. Tab sis xyoo no mob heev kawg, lub plawv nws mob heev kawg nkaus ntawd ua rau kuv ntxaug tag hab ua rau kuv ua tsis taug hauj lwm nyaav hlo li, ua rau yus ua pa nyuaj nyuaj hab ua yam twg los ua tsis taug li. Yog li ntawd kuv thiaj li lug yuav tau ob tauv tshuaj no lug noj. Nim no kuv nyuam qhuav noj tau li kws ob lub hlis ntau xwb, kuv tus mob twb zoo lawm os cov phooj ywg. Yog mej leej twg muaj mob ib yam li kuv no los lug nrug kuv siv tus tshuaj no.